Ширусында Лбакада Шаши Лара Тузында Шуртан Кыздарның саны асқынақтың асқынықла қалпарир. Чағы ұжыларының оғырлыстық шылардың аршуқтарын сақыстал шүршіскін. Шадың келген кыздардың орден медальларын қолды тұтқын кыздар барды. Шаны ерткін кыздар пісінің қадалар. Пюнка көздің аралышызы тархы науқыларының докторы Дмитрий Михайлович Карачаков. Шибіргі шылмын алында Хакасия Эльбі Кадашашыларынды тіпшінді аның ұстанының сұхын. Ол книгада аймақ ұчуынайлар, авторлар Хакасия Эльбік шеңізге қайды қозым еткінің ерші оқтапшалар. Амды тізім Дмитрий Михайлович Позының күстінгіні қостыра Кюрен Мат Кишігалының ша аралышыларыныңар өнітін книгі сығарыпсты. Поз көңінің Усахшазна. Андахондейнан ученый кызельба кадашада тынарын персалган хас хайланып, амархонухта постарын айбин тоунган ша аралшылар алнында Позның өдізін пирді. Пюнгі жоқтазық Хакасиян штокшылары Илбік шеңізге иткін хозымнанар. Уча тузынандар юнифтын Позым науқа тейлік тоғызына фарбам. Инне кільком спеціаліст ол по теманам ол диссертація арашылынған Степан Балышыл Тургашев болған. Ол кільком доклад тарыщын, ол спеціаліст болған прай Россия, прай СССР по теманам инне терен білістіг кізі болған. А базы неме кандидатская диссертация по теме арашылынган уже юрнеместе ол неме 2000 жылыр басылып жатканда Чебадаев Петр Иванович 1995 жылда мындык книга пистин сектор чыгарган. Ол түстө институттун устук жазы болгон Яков Иванович Сунчугашев, а мен сектор ұстық жазу болғым история секторының. Аның бұл книгіні біз темініп сұғарғымыз. Ам шейбіргі жыл ештарды. Шейбіргі жыл, ол шейбіргі жылыр педелі ешті қалды, кенеттіні ештарғын шілей. Аның ары мен қығырғы жылырға беде көп үзіпілше болар бұл книгіні. Хай бірі авторларының, ам пістің аразыпсты, жоқ авторлардың аттарын адып керігі сақчы. Ұлттұрғаш Степан Павлович. Жоқ. Полевец Ольга Васильевна. Жоқ. Мохов Антон Николаевич. Жоқ. Аулар Брайманды статьялар басланыр. Ол тұсты. Сапулов, отчество узменаным бельбинжа Морскызы, ол уға үткін жоқтын жан, Писан юнифтын қығырғып, сол инны ча бастылғын тұсты, неме пістін, неме нандыры басы жатқын тұсты, инны сейтік тұсты, қайди болғын андары жоқты берген. Ол тежін болғын. Соның түші қазын пістің нұр неме сұрсыған ұрыр жаны. Анды да түші ойнып жатын осықыс білдірген түші. А от қазын кіржің жерің жоғыл, қазын бұррай қырқче біз түші. Жұртысты артызыр, Позының жұртызын аңдары сақсы жоғыл. Сағым жалыс қызын, қазы көр, аны күмірге кер. А күммен де атыстықпат болырға келіскін түші. От анды да сын жаны мен түші аңды көрген. Бұл кезі оға ашық өткін тілік, шытық тілік кезі болған. Орыс кезі от о неме аңы үнітін бастырғымыз біз. От ол ша бастылғының аңы жоқ дерге неме бастырғымыз. Райков, участник войны, тоже жоқ ол. Сунчугашев Яков Иванович. Чоғыл. Чанков Дмитрий Иванович, ветеран, чоғыл.
1941-45 Хакасиядан 6 мың кызы шағы бартыр. Ол санда 8 мың хакас кызызы. Ол тұсты, чат ұзынды, Сибирді орындағы шонлар көп болған. Москвада хажын иңнесі етік тұсты, ол соқ 41 жылды о күскүзүн анын кыскызы иңине соок түпшелернизе генерал Мороз утуп алган чаны анда болгон биздин алды маткечикти ул эмене Москваны арчилерди Матвей Яковлевич Карачаков бинанын позунун пичик баскым чок чок тускап сайди неме ол иңне соқ түсті, ол нандыры базынғын кізілердің қады келіп, аның сержант болғым түші. Бұрай Москвадағы ол ғынырды апсықтырды зғар, мұндық емі қастырғыныр түші, танктың еш болбыс оймықтырды. А екізілерді бұрай зғары мұқтық бергенір түші. Олар мұқтық көрген кізілер. Мелелері жоғыл түші. 30 градус, чил түші қайта-қайтары. Остары соқа топары, ол мұлтықтыры, тұтып білі, бастафлы түшелер түші. Аның мен оларды үгірдігі керіп ол. От педи, педи күстік, педи мұны бастырызың, педи айырқынар түші, олғынар. Ой, ұғасетік болғын түші, мен еде үгірдігім түші. Аның соның біздің бұл сибирский дивизиялар келгенір тоннық өтіктік, жылық өтіктік неме, но орыс немес, көп орыс немес кізі отаны мұның алынды көп білген болғыныр Москвады кері кізілер. От біздің омалық кізіні көрзоқ алғысылырге, ұлы кізілер, қайғызылары көргенір ол. Біздің мұндағы орындағы бұрятыр, якуттыр, неме хакастыр, келіп, он-оны сүрсіқын түші. Еші бір неме жоқты берем. Біздің поэт, саблық поэт, кем Майнашев, Валера, біздіңді семинарға бар егім түші Москва зары. Ол анды да чей түсті болтыр. Тізім ағырғын түші, мұның оқ баршатында ағырыпсықын. А бойысты бар егінді түші, базымның бір зәрі түші, бұррай сіспарғын. Түші, мені скорый бомыш қасалып, аның ол Москваға жеткілікке апарып, шаттырып операциядырғы срочына неме түші. Анды ол приемнайды неме, но ол ден еврей, қайның білгін білбен жем, но ол бозы ден болыр аға, апсық түші, кейір апсық. Неме ден түші. О, хоть сені беде алқалым ден түші. Күргім түші жат ұсынды қайтесілердің кізілер мұнда шалысқыныр. Олар келгінді біз ұжы салы неме ептіптің сұқыпс түші. Ато мүне неме келі амоқ Москваны алып алырлар. Сілердің ғомаллық кізілер келіп, басқы жоны тоже арызынды күпнізі. Аның келіп кетті сұрсықыныр түші, от морсын қыпс түші. Немістір аның неме анда окружения кіріп, аның кескінір түші. А бұл Ленинградтың блокадызын неме ешкінді. Анды тоже бұл сибирский дивизиялардың арызынды кізілер бістің омылық көп болған. Бұлғаны ұлы күшігалда үлбі қадаша ветеран арын пілшелер. Оларға шарылдылған пұлың астыр шазып шалар. Чымындық піралының шарылшыларына шарылдылған книга шуқта болар. Тархын сұрғыларының айғасқын ұчуыны Дмитрий Михайлович Карачаков шада болған чир сұғжыларының ар книга тіміп салып, шұртыс дозы ал шүршіскін зағысын шұртысға керді. Біз үшкі біз ол кізілердің арызында. Ол Чарльз Чарльзлары жетті шо болған арнез. Особенно бұл японский чада арылысқын. А тігдіңді Западный фронтын келгінер олар
кинахтыр көбісі келгінір. А бір ғырының біз ол кізілерді білшеп, біздің басқы кізі базыр, но еде бас болбыз. Біз білшеп ол кізілердің омаларын, біз білшеп олардың қылықтарын, қайдық болғын олар чұртасты, ненже балы түрен, біздің арыз бісті абызы жоқ кізілер еледі болғын шасу. Отаныңар пістің ол қайде орыстының тізі сыновый долг, олардың андары, шоқ апарығы, оларды көздіргі. Еде, аныңар мен маткешіктегілердің шарылшыларының басқым, көп басқымен. Аның соның бұл кінегініз қарғынды, ол немі, бұл позымның ақшызының шарылғым кінегі. Маткешік ортын сініқ тұң хакасы алы, чымының нашағы апарған алтонықы кізі ибзер айланман. Амды ол шады шатқалған, шады аралышқын кізілерінің палапархалары, оларының күрлері, алдағы хумартқы тасар келіп, шағын кізілерінің атарын пазоқ тіліп, пазоқ қықыршалар. Дмитрий Михайлович Карачаков, алшутық жызы Ибрагим Чабадаевның үрчу халысы. Шит кізі позының ағызы Хайдеча алысқынын маткеші ғалының шар алышылар тіп книгының ныпіліп алтыр. Аның армындық кенді шар қысқыны бұлық немісі алға ұлық данық. Шит түлер аны қостыра елбі қадашаны ерткін кізілеріні ұнду бастыр. Мне пістің мұнды тасова тұршы немі кем пістің жаны айланман. Күңіре маткешік ал ол тұсты, күңіре ал маткешік оқосық сұлық болықтыр. А чаға барғын кізілердің арызында алтын азыры кіз айланман. А бедес біз санып көргіпс алтын азыры кіз айланман. Чармыз айланман. Отам көрімге көмесілі екі үс көзін атып берем. Неме? Чучунов Семен Егорович. Ол екі жады арылысқын. Финскі жады арылысқын. Анды саблынғын ол. Снайпер болдыр. Аның соңды бұл атештінің жады. Базоқ еңні күстігі, еңні мақычы жады болғын ол. Орыстының дізі участник парады победы. Ең мақычы кізілерді талдып, анды немі қызыл площадьті барырғы немі право берілді. Ол андық. Базы бұл Чабадаев Петр Иванович, ол түше мұнды маткешеді еңні саблық жажы шындық. Чабадаев фамилиясы. От ол қаз қайландтыр, аның үрен ме, ошы мен аны жақсы білбен жем, че еңні көп орденір ағылғын, еңні бүйсік санық орденір, сынық ордендерді, ол чиындық болтыр. Базы еңні бүйсік чейдіглерге чады, чейткін кізілердің арызынды Василий Петрович Карачаков таде керек. Алай кем Архип Егорович Чабадаев. Тоже көп медаль орден рағылғын кізі. Берлинге жеткін. Еще аны біз бұл книгіді басқыпыз. Ол родной ғарындызы неміз. Хайде орыс дейінің түшелі двоюродный ғарындызы. Неме. Берлин алырғы кет мұнды жаап ашын түшелі. Жүршеміз, атчеміз түше. Аның базы көрдім түше, қарымызы матке жетті. Изен-изен құжықты оқсыңыз, аның че баран қаты жауызан. Анды түше, дұғас барымыз. Аның мұнды мен көргім оларды дұғас үшін болғымыр. Көмес амзып соқ, ылғып селір.
кучахты селер, ухты селер, хайди, анда жалскос, хайди чит полгост. Мат киши галдағы школ зар кірзіңік, ілбі кадаша да полғын кізлернің омалары сенің алныңда тұрып сялар. Нинжі кізі ол сен өліс. Олар нөбірік тіршей ша. Кемді ебзер айлынып толдыры шуфтасы шуфтан, кемді хоныхта хонарға шуфтасыда көрірге маңнан мен ханық жадың айлын болбан. Бүгінегі прайзының андары базылған чаны арлысқын чонның кізілердің. Ам бүгі неме үгіретшілер темнен бұл стендтерді күр менің жүрегім қайылшы. Бұл кізілерді күрдім істімді күдірліс. Қайтық сілік, қайтық күстік кізілер ам жиралтында жатшелер. Шүрті сандық әдейдірзім. А мен бұл кізілерді білгім нәзі. Көбізін білгім ұнды. Чаның қаз қайлығын кізілер бар ұл. Алай Чапыдаев, Чарков, Таданович, Аның Яковлевич, по-моему, басқы ады, неме абызның ады. Ол үш шады арылысқы. Монголияда халқының қолды анды чарыл неме анды шалысқын. Бұрай анды металлер алып, аның зоның демобилизоватсы болып келгінді, мұнды қызы чықаны күректір ол түсті. Еще бір повестка жатшы, финскі жабасылыпсы. Сразы аны военкоматыстың қығырып, ол түсті военкомат чалың жүрген болыптыр. Неме атта ат жүкіршатын табыз естіл жоқ, ергізілер ұжы темді болуы керектір. Қолға берше, қол залыпс қызым, амтықды сені сағып жетір. Аны де сағып жатыр. Ол қазы чық түрен, ол қырық жылды түрен ол қазы чық. Мен танышым ол қаз. Неме ұчықтыплы маңынан тір. Екінші жаға бар. Анды жауысқы. Аның олжа білчезірді тозылғын сонды басқоқ жаға басылыпсық. Ең қан төгілістік, ең сейтік. Ол жаның баста қызының базы қалғын жызына жеттірі ражалысқын кізі. Баста болғанны тоқысты елбі кадаша арылышылары басқа кізлерінің кеңе, қатық жада болғаны аршуқ табинда күстеніп тоғынғанар. Көздім кепістің ұлық неміс организацияда қазына келе радиокомпания сындылы 17 ша арылышы зістінгін. Еді болғаны жерді. Хакайсының ең саблық үчон айлары арасында анды кізлер әдіқ болғанар. Қамсамолды тоғынғын сонды мен институциялы келгім. Научный исследовательский. Анды первичный парторганизация болған біздің. Анды Чарльз шылары. Неме түрт кізі болған біздің. Кузьма Михайлович Потачаков, Чаки Негі, сын Игнасит Чатларды, Чады ешткін кізі болған. Петр Анисимович Трояков, аны Хакас интеллигенциясы жақсы білші. Болғын Виктор Львович Бобровник. Еще анды кізілер болғын біздің Чарльзшылар. Еще партучеты тұржын болғыныр. Неме, ол тұру да жұртып жатын ветераныр. Но олардың андары күместе жоқтызы неме мұнды танықтырға керек. Олардың халықтары шады пик болып барғын ма? Шутысты олар саңай басқы көрісі болғынар ма? Нойымының қагеді? От мен аныңандары сақ сұрыпшем. Сақ жүрсем, ам жастыр еш жатқынды
Хайди ол поколение, чаны ишткан поколение, күпситіктір күргініш, өлімні күргініш, ирейні күргініш. Хайди олар постары, немі, жүріктер арық, бізде ашықчарық, қомы немені қынмыс, орыс тенің тізі бізде жестокыс. Олар анды кезлі болба, неме қолмай кезлі, оға шымжық жүріпті ашықчарық неме кезлі болғаныр. От аны мен бізде сақ чем, андық сейтікшаны ештікін бақалейіне, сөтікі қайдеді арлын марчы болсын. Интеллигенцияны алзы, шада болған кезлер, өді қайдеді бірде пұғыдар қабин, бұстарының тоқыстарын еткінір, көздімге біздің Михаил Еремеевич Чичаков ол кинік айланған шадын. Кузьма Михайловичтыға тоқсақсыға керзі, ол оң қолы палығылы салып, сол қолын пазарға келіскін аға. Иә, вот олардың... Олар күстіншік болғанар, иә, шықтысқа тартылшық болғанар. Иә, ол қылықты, беде қылықтырдың андары шоқтызы сыныфта. Андық чаны ешткін сонды, кізі мандық олыңы шұқтысты, оларға ой болғын немі беде чир қылықтары қатпарғын. Аның на немені бастері, от андық сілір, еде Кузьма Михайловичтың андары шоқты тұң сен күміс анды. А ол... Позы піске жоқтан ол ашықшар қызы болғын. Еме ша алдында ол Дарья Федоровна, ол тұстаны, Даша дейін болын оланы. Ша алдында немет көпістіпші. Ну, қайде күйлін ісқын боларлар, беде қақастылының, беде қоны-қонырының андары жоқ-жоқ болықтыр. Аның шаның келгім түші, баржың жер жоғыл, екі таяқты ғызым түші. Қайда барығы, аның түші бар көрі мен таштып сары, педучелі шандыды таштыпты болықтыр. А неме, а Дарья анды тоқтыр, позының қынғын қызы. Аның кіріз алғым түші, неме, таяқтық, қайды болыр түші, алғып сұқым түші. Леонид Романович Кызласов, ол неме, Томск университет, исторический факультет, чалынды. Ол үлгіріндір, тұқылығы. Немі, аның аны алып алғыныр, шаға, ол анды танкес бол, күйген ол, шадыфлы түрі қалған. Немі олар күйіні жоқ тұзы мақтыныс бұл жаныр. Кем қайды жалыз, кем қайды үрелінгін. Но біз аны есепіз, білжің болғыз. Бізге басқы кізлер жоқ тұзы. Ол енжі қатте шадыфлы қалған. Күйген ол танкістінді. Аның соның ол Томский университетті бар, аның немізері Московский университетті, исторический факультетті, ең нақтық студенттердің арызынды болғы. Янды қалғын, яның соның етеп өзік шейдіге жеткін ол тектің неміз. Ол Пістің тұзы пісті, ол тоғын жың болғын, тұжың болғыныр. Піске түші, пістің бұря аттыр, яқы оттыр түшелер, пістің онар азыры докторлар, исторически. Но олар жалғыз Кызласовға тұрвен жәлер тұжың болғын. Ол полемист, непримиримый полемист, қайтығайдары Немепозының күрізін, арашылып сұқсы, бұрай анды қарбызығылар бар жын. Спокойны болбан ол. Но зато неме күп емін арашылан біздің историяда. Сығым Хакасия Дилбі қадыша арылышыларының, тыл ветеранарының, концлагерлерді болған, ша баршытқын чердерді жұтан кізлерінің саны 6000 ашағын. Шат ұзында тезің прай олыс, пір кізі жілі үлбік шейінске позының қозымын еткін. Еді Хакасиядың фронтға 7000 пас ат
и кажу соцпис монтона тамах, чиберга монтона и тсханар. Харакунар тойгучадық білбейн істенген кізлер, ол апсақ инейлер, ипшілер, олған сарбақтар. Оларның күзі илбік шиңісті, сені шоқ арлық. Чашыларында қайдық ере көргінар олғанар, күшігдің ала апабаларының, улухарындыстарының орнына тоғынарға тұрбысқын олған ұзықтың көгілі күшік тұзы шоқ болған. Ар тоқысты, өзекісті, шоның ерелін жеткін көрген ұлыс, соның да шоңымызға менжі тұзы едіргі маңынған. Елбі қатесті, нәчады, пістің маткешілді, немі, ақтон азыры кізі айлынман. Олық сен кізі айлынып, немі, шүрт салынып, бірелері, сөбірлеріңіз айлынғынар. А ол айлынман кызылырдың арызынды шарымызы салы болғыз ұшы қоң қоңнан кызылыр. Олардың саныф оқты, оқты мақти саныф келзі, ол тұсты, ну, он арбалы, ну, қазық бұз, сейкіс бұз ақты балы қалғын. Олардың піс саныф келгінді маткеші үсқатти, чон сананды күп олар шық. Ол ча болбан болсын. Аның беде көрзіңанды Асачақтыр, Койбаровтыр, Чучуновтыр, Чебатаевтыр, ханды, неме, салы чабызы, чарымызы немес, неме, сөбірі түстен, түстібен кізілір. Баллары чоқ қалғын. Баллары чоқ қалғын кізілірді. Аныңар оуча оға келкім немі үріл ағылғы. Бістің қақас жоңына, еде күйіні жоқтызы, күф неміз жоңға ол оға немі, немі күп, оға күп. Жұртыз самсалы басқа болыр шыққан ешін, ол ша болған болсын. Амқайды. Аныңары мен ам сөз барандық, неме, словарды, иностранық слов, пацифизм. Мен ам андары жағын баршы. Вообще, чаның тоғырнады қарбызық. Неме, ча бастылықшы, кем аны күстінші бедейдіргі, ол кізлердің нады тоғыр қарбызық. Бүнгі көздігді аралысты тархын наукаларының докторы Дмитрий Михайлович Карачаков. Ол істізік тоқыстары хостыры, әдөкші аралышыларының күшігдің ала шоқ алысқан сұлтанда, елбі қадаша ашыларының ар пістің шоның сағызын, көрісін, шақсы шарты тіпсағын шабыз. Учебниктерінің неміз мұндық, шаны еткін кіздерінің шоқтарының, ергі сомнарының, фронтың келген пішіктерінің, педелі шылша, елбі қадашаның, елбі кшиңістің тарқыны.